Onora añára beggún dui sair mottore húzi óilam, ebar ma dhoóñr mikká gorí óiye baade de asé, Bangladec zaiyaré añára de asé, sára loigí. Toi to gile Bangladec zaiyaré yían ture húzi boni. Toi endilla gorí din din koumore koume, Ruáingare Ruáinga marer, haçer, dórer, kinnaik gorer, dhahaiti gorer. Eén kella óiye, beggúne ek zaga hoi táki, honíke báfone, beggúne báfona, buzóna. Bangladec yían goórment asé de zaga. Goórmente sailé adá gónta, adá gónta ye támai fare, adá gónta lage. Adá góntar bútore agagura támai félai faribó Bangladece sailé. Nokella támar tará. Ítara lagai di raké, ítarar yían óiye de tejaroti. Bangladece óiye de yían tejaroti, bout kessú asé hotá hoibar. Mur haiyaré hoilé Bangladecor báiyain asé de ítarattú ocánti laibo. Onora buzó, héndilla zulum se tumi iín 1 góntar bútore de támai fare tará. Goórment kella boinné, támai no faillé. Héndilla dec ekkán boniba, bone de, héndilla haçahaçi, maramari, dóradóri óibo de, híinor agottú íba goórment kella bañdé de. Híin no óibolla, híinore támaibolla. Toi ehón iín no sola soóle no kella támar. Eddúr ma baittar bútore buzó. Toi to gile ar ekkán hotá yá. 71 salot mazé Pakistan amol accíl, añára iyatte 5 bosór ze añárattú kiyal asé. Bangladecor manúic lak lak Mondu Busidongot mazé zai ojil goi de, añára Ruáingaye zendilla gorí tará sokor faní tuli, fusi baade taráre hána faní di, gór bari di, keéngorí saájjo gorí raikíl de. Hétte age honó faraiti, edún giya nuaccíl, boudhar faraiti, hénde faróngoi. Ekule ekule aibálla 5 fut, 5 fut nuaccíl. Ek decór dóilla accíl. Pakistan accíl deri. Pakistanottún híyan sijje de 30 lak manúic moriyaré Bangladec boinné de. 30 lak moijjé tarattún. Haça mair háiyaré. 30 lak mori baade Bangladec óiye de. Beci manúic ere Bormar mazé refuji boinnil. Ere Bormar mazé Bangladecor manúic házar házar táki de ehóno asé. Toi to gile iín tarattú forai giyói no buzó. Forai giyói de etolla buzér de, ítara buzér. Zetará elómdar asé, furan manúic asé, ítara buzér, ítara bafa sinta gorér Ruáingalla. Eçe hodún no buzér de asé uá. Buzí faillé yó de asé inkar gorón, hekarot gorón, endilla ari. Toi baade de ar bái hoi aiccí, Ruáinga mas buli nam diyé no ni, Ruáinga mas hó. Hinte seronir inkaronir Ruáinga mas buli hoiyaré. Assalamu alaikum. Sur goríyaré goillé de tará Bangali hoó de, híyantu kessú manúic de asé. Mondu Busidongot mazé tará de asé, 71 salot mazé goliyaré ere dainú aiyé de beci asé. Añárar Mondut mazé mui sókarai somot de bana de asé. Añí óilam de Mondu Cueza, Cuezar mazé 17 uore asé, endilla gór. Ítarar dada, dada dóijjo asé, híinottú fuain sáin ói giyé, silsila dhoóñr ói giyé, beci ói giyé. Toi to gile de asé. E híya inde hámaka goórment no ni, goórment hoó de íba zana tákibo. Age de asé, e dun tubbun saiya asé, ek meg no accíl. 5 bosór baade ekbar de asé, Lawaka fara fara zaiyaré de asé. Óiye de, moijjé de manúic ín haçi dito, óiye de ín tuli dito. Hétte aijja hoçiyar Bangladecot no hoçiyar, eriyar fusár no goittó. Fisóttu fisóttu iya de asé, fusár gorédde hoóñtte lóti bolo hoilé 8 mac, 8 tarík, 88 mazé uggúa naraye tobbir óil. Mongdor mazé mogorifor thaim liyaré. Híya lóti de asé, zon zon fa fa saik gorédde. Híba lóti. 78 refujit mazé de asé, guruf futu mare, zak futu mara cúru óiye, refuji far gorai, far goraiyaré baade de asé, hozon asé, hozon nai góror mazé, ekkán ekkán guruf futu dito, zak futu. Híyan liyaré sek goittó. Yíanor mazé manúic óiye hozon, moijjé hozon, íin liyaré giya sai goittó de, héte de dune thair gorí aré no goittó. E baade ací añctor mazé ba naraye tokbir óilde, toi to gile baade, íbar mazé híba loti de asé doro gorí aré sai goittó de eriya. E baade bárakiya doggúa niyalail, añcto sair gúa loiyaré, 8 mac, 8 tarik, ací añcto. Toi baade de asé government e bárakiya dua tiya doggúa niyalail, íba loiyaré, tarik íba loi. Toi to gile híyantu barbar hoi aiyér de Borma government e tuáñra óde sur gorí goilló de Bangali. Ende yó híyan hono no de no ói, beggúlun no, Mondu Busidongor mazé mani turamura manúic no zagói Bangladecor. Toi Bormar basinda boniyaré roiyé de eri. Toi aijja añárattu de asé, kuli za bujjí ar edún tana tani, sira siri, tela teli gorer de eri, tara hoór de eri, hítara yó dekér sóke. Ere jan basai goi de hone. Sitangor elakar manúic beci hísabe gurun ere Bormar mazé ere jan basai goi. Toi Bangladec zette boinne hette bate fani beci hosto accíl. Ere bát no ditu, fani no ditu, mori zaileyó. In beci dhoóñr bát buli hoile ere Bangladecor maincólla. Toi to gile de asé, ere no zagói. Bát fani loi hosto ói zabe, ere tái giyé goi. Fottí fara fara, bosti bosti. Ebbe no táke, enguli ek fara ma 10 gór, 15 gór endilla endilla tái giyé goi. Toi híyan to hoór de eri añáráre. No buzó. Baade de asé, hín ítara yó zane, ere murubbi asé de hítara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baade manúic kono beggúne endilla inkar ene no, no inkar, ro maincór fuain asé de ítara hoi aiyé de eri. Sobor gora foribo, añárattu beci gorí sobor gorí ham gora foribo. Toi to gile kula hali miti zaibo. Tarattu 30 lak manúic mori aré Bangladec boinne, añárattu aijjó hozon moijjé, aijjó ho házar moijjé. Lakor edde kudda no more. Dec ekkán sádon óite bout beci manúic mora fore. Cóhid ówa fore, toi baade yián dec yián sádon óde. Toi añárar e Suezan mazé Mokfara boinne de Boriciyal buli ói Mokfara asé. Baade de asé, híyanore Boriciyalottu aiccé de Mok beggúluna Bangladecor Mok. Ehón nam diyé de Amla Ruwa diyé de, Amla Fara hoó de. Ere Mokfara nuwa accíl Suezan mazé. Bangladecottu aiyaré beggúlun Mok, híyan gura fara bañdí roiyé de. Toi to gile hítara Bangladecitta no niki? Hítara kiyólla ere decóitta nationality boni faijje, Mok de tolla, Buddhist de tolla, koumore koume thainne deri. Aró ekkán asé, Kuainsára bilor dhákiya, baade de asé, Hásebok Mokfara asé diya, Kuainsára bilor dháke ekkán Mokfara naiya. Añárar uttor adde fuke eriya, Suezar uttor adde fuke. Híin ó Bangladecóttu aiyaré eçe táikke de. Uttore eçe aró bout fara ókkol asé. Baade de Cáh Bazar héçe asé. Baade Boli Bazar héçe asé. Híin beggún Bangladecór Mok. Mondhúr mazé asé. Mondhúr mazé Mok asé de híin. Oljiniyat Bormar Mok accíl de sair bák gorí ek bák accíl de, eçe Mok fara dónu accíl. Añí hoóidde e thaimor mazé. Ar uún beggún báca Mok, beggún Bangladecóttu aiyaré Bormar mazé báca Mok ítara decóitta boniyaré táikke de. Mok de tolla tará aijja faraiyér, hailla nationality diye Borma governmente. Borma governmente hono giya uwa, añárálla yó mani de asé, ducmoni goré de Borma governmente yó, baade Moge yó. Toi ya ítara baijjé de eri, kintu báca Mok. Zedún Mondhúr mazé, Busidongor mazé beci Mok asé, beggún báca Mok. Bangladecór Mok ítara. Kiyé dur mari háito, kiyé de asé, guri saito, mocóri zalere nappi banaito, ar kiyé kiyára dóri háito, endilla ya. Aijjó fonjonto héndilla soler de. Hé Mok hín keén goijjé, Ruáinggare, Ruáinggar ottu alsoi hái, beggúnore building bañdí félaiye. Fuain saindore fonná forai félaiye. Baade hítara dóijje de añára Ruáingga oljiniyar asé de Bormar, ínore duñra cúru goijjé, théla cúru goijjé. Ya Uruddin Isar Faldar fuaindore, ínore, ín beggún zanai diya foribo, deká foribo. Beci, beci cúndor gorí ar ítara loiyaré juddó jahad gorí ítarar dafai nizor dec nizottú mari, mari dóri loi fara foribo. Forulare bóle zaga dile atkora hoó, góror hotá baáre hoó, ín beggún forulla ókkol Mok. Zedún eçe asé Mondhú Busidongor mazé beci Beggún Bangladecór Mog. E forula guliyaré añáráre te théle deri tará gorér deri házarot. Assalamu alaikum, onora buzí faijjó buli acá gorí. Furan hotá iín istori ókkol asé, baade de asé, boi estomma leká asé, añí lekáttu tuwai aró kessú mumikká hoibolla de asé, buzáibolla, yá cóñçor falda uçór de iínoré, baade de asé, añí de asé hoibolla buli acá gorí, incállah, sai ene aró ki ki lof fai. Tuwari ki nai lekí ejjí kula hali. 5 bosór za óile añáttu furafuri kéyal asé. Bangladecór mazé keéngorí haçahaçi óiye, keéngorí zuddó óiye, hodún manúic moijjé, no more, hodún Mog, hodún Hindu, héçe Bormár bútore góli táiye, edi niyoli no zagói de, íin beggún añáttu monot asé. Te añára bicí gairot gorá foribó, bicí gairot gorí añárattu ham gorá foribó. Báiyain, bicí de asé zuddó jahad gorí baade dec yián bana foribó. Honódin añára hoói dec loi no faijjum, bicí dure deká foribó. Assalamu alaikum, onora báfa sinta gorí ar ham ín gorí zaiba buli añí acá gorí.